Kompara ho situasaun uluk ho situasaun COVID agora, sente diferente tebes. Se calhar, ai-laran de'it agora bahkan atu ain mós araska. Rendimentu ladún nafatin. E ha'u hamenus fali staff balu. Tama tiha iha COVID ida-ne'e, entaun ha'u durante ne'e ha'u para tinan ida. Entaun ha'u-nia bisnis ne'e la la'o, mate totál. Mai ita hamutuk buka dalan ba futuru. Maluk sira, la'ós ona segredu katak Timor-Leste, dezde tinan 2017, moris iha situasaun polítika ida ne'ebé afeta maka'as povu nia moris iha área oioin, liuliu afeta povu nia ekonomia. Situasaun ida-ne'e sai aat liután iha tinan 2020, wainhira virus corona tama Timor-Leste. Situasaun rua ne'e hapara dezenvolvimentu iha rai-laran, tanba kompañia barak mak taka no hamenus povu nia rendimentu. Tuir relatóriu UNDP, tinan 2020 katak emprezáriu 120 mak hapara sira-nia atividades tanba impase polítika no coronavírus. Relata mós katak pursentu 22,6 husi kada uma-kain lakon sira-nia servisu. Iha tinan 2021, ho serka sanitária, situasaun ekonomia povu nian sai grave liután. CPA hakbesik ba maluk sira Dili laran, hodi rona oinsá sira bele sustenta nesesidade família uma laran nian iha situasaun difisil sira-ne'e. Mai hamutuk ho CPA, ita akompaña preokupasaun husi komunidade sira, emprezáriu sira, no instituisaun relevante sira iha epizódiu primeiru, kona-ba impase polítika no virus corona iha Timor-Leste. Ami iha animál ida rua ne'ebé mak ami hakiak iha uma, kada vez barak liu ami soe ba sampah, i barak liu mak iha natoon uitoan mak ami fó ba ami-nia animál ne'e de'it. Tanba ema ladún hola, entaun sasán barak mak ami soe ba lixu. Joanina Pires, tinan 24, nu'udar vendedora ida ne'ebé fa'an produtu lokál iha Bidau, Lecidere, Dili. Joanina ko'alia mai CPA kona-ba rendimentu ne'ebé mak nia hetan loroloron durante implementasaun estadu emerjénsia iha Timor-Leste, ne'ebé hahú iha 28 fulan Marsu iha tinan 2020. CPA dada lia ho nia loron 10, depois Estadu implementa serka sanitária no konfinamentu domisiliáriu husi loron 9 fulan Marsu tinan 2021 iha Dili. Nia hasoru ona situasaun ne'ebé difisil iha tinan 2020, ho kontinuasaun estadu emerjénsia, no hasoru susar liután iha serka sanitária ida-ne'e. Kompara ho situasaun uluk ho situasaun COVID agora, sente diferente tebes, tanba iha tempu uluk ne'e, iha seidauk iha COVID, sente ami-nia rendimentu ne'e mais ou menus sei bele fó ami atu halo buat ruma ne'ebé mak ami presiza, ou karik buat ruma ne'ebé mak ami hakarak, ami sei bele bá sosa, maibé agora ho COVID, sente buat hotu-hotu la di'ak. Implementasaun estadu emerjénsia iha 28 de março 2020, ne'ebé fó kbiit ba governu hodi bele halo limitasaun ba sirkulasaun no reuniaun sidadaun sira-nian, aumenta tan ho Dekretu Governu númeru 6/2021, de 2 de março de 2021, ne'ebé aprova medidas ezekusaun ba deklarasaun estadu emerjénsia, regra ba konfinamentu domisiliáriu jerál ba populasaun iha munisípiu Dili, Baucau no Viqueque, afeta maka'as ba negosiante sira, hanesan Señora Joanina ho ninia maluk sira seluk, ne'ebé fa'an sira-nia produtu hanesan hudi, tomate, avokadu no seluk tan iha Bidau Lecidere, Dili. Sira-nia rendimentu monu, nune'e afeta sira-nia moris loroloron nian. Maluk vendedór sira iha fatin seluk mós enfrenta situasaun ne'ebé hanesan. Ha'u-nian ne'ebé kubik de'it, buat seluk selae. Se kubik de'it mak halo ami-nia atividade la la'o, ami atu book an mós la di'ak, ami atu bá fatin atu liu bá seri mós la di'ak, mak ami iha de'it fatin. Só kubik de'it mak ami seidauk sente halo ida-ne'e mak halo atrapalla mai ami, ami book an labele. Ami-nia bisnis agora daudaun ne'e ami triste tebetebes tanba ai-fuan mós la tama, tenke ami horibainhira ami bá uluk dehan husu surat jalan ami bá foti ai-fuan. Entaun foin daudaun ohin sesta ne'e ami bá mós, kada vez ema laran sira, kolega sira balu nia laran iha foti sasán mai simu, ami laran la iha ami fila de'it tanba ami-nia sasán la iha. Iha onestidade de'it, iha Dili produtu lokál la iha. Iha maibé uitoan de'it, mínimu tebes. Husi distritu mak barak. Sá tan agora governu haruka dehan presiza taka munisípiu-munisípiu, entaun sasán labele tun mai. Ne'ebé ema ne'ebé mak presiza atu han ai-fuan mós, ema hola, só ema ne'ebé mak iha osan de'it, tanba presiza osan boot, tanba sasán ne'ebé ami fa'an ona berarti ho presu ne'ebé karun tebes ona. Maluk vendedór sira iha fatin seluk mós enfrenta situasaun ne'ebé hanesan. Ita-nia maluk negosiante sira-ne'e depende sira-nia vida ba negósiu ki'ik sira-ne'e. Maski la ho vírus korona, estadu emerjénsia no serka sanitária sira hasoru ona susar oioin. Ho situasaun agora, sira-nia susar aumenta tan de'it. Covid ha'u la mate. Ha'u mate tan ne'e hamlaha ha'u lakohi, tanba ha'u lori ha'u-nia sasán nakukun iha kareta ida, mai tahan ami Tibar, loron rua, to'o agora ami-nia sasán atu dodok hotu ona. Ne'ebé, ita-boot sira bandu ami, bandu ami ne'e ohin loron ami-nia moris mak ida-ne'e ami kréditu ema nia osan. Moris rasik, istór semana-semana. Ne'ebé, karik kona-ba ami-nia kabun hamlaha de'it, karik ne'e ami hola fó sakarua ami bele tuur fulan ida. Ne'ebé, ami tristeza liu ba osan kréditu, kuandu ami la la'o, ami macet la istór. Ne'ebé ami presiza liu, ami tenke la'o para ami buka osan para ami atu selu fila fali estadu nia osan. Ida-ne'e de'it, ne'e mak hodi ami la'o hela ohin loron, ami moris iha lei nia okos. Maibé ami hakru'uk ba lei, maibé osan obriga. Osan obriga dehan katak ami tenke bá buka osan hodi selu debe ne'ebé iha hela ami-nia leten. Ne'e halo agora ha'u hanesan triste. Tanba ha'u-nia oan mós eskola hotu liu, osan ba ha'u mós la iha. Tanba ha'u-nia agora ida-ne'e atu eskola rai-laran de'it, agora book an atu han mós araska. Ne'e mak, ida-ne'e mak obriga ha'u, ha'u atu tanba ha'u-nia laran husi be Likisá horisehik. Paun rasik haree rasik. Ha'u-nia tomate ember 70, ha'u horisehik haruka atu polísia fila fali ha'u. Tanba osan ida-ne'e, tomate ida-ne'e mós osan mak ami sosa. Ohin loron sira lori fila fali 400 fai. Agora de'it iha Bagro, bazar tete. Restaurante Trattoria Valentino lokaliza iha Farol, Dili, ne'ebé hala'o atividades hanesan live music no prepara menu ai-han oioin ba kliente sira, sira mós enfrenta situasaun ne'ebé hanesan. Señór Rolando Andrade, hanesan manager ba restaurante hateten mai CPA, kona-ba implementasaun estadu emerjénsia iha Timor-Leste, hodi afeta mós ba ninia negósiu. Ya, income ne'e semana ida bele hetan to'o 1.000, 1.500, bele to'o 2.000. Antes Covid. Tama tiha Covid, ne'e menus, menus, menus liu. Ida-ne'ebé mak antes ami hetan. Entaun hodi ida-ne'e menus ne'e mak ha'u hamenus ha'u-nia staff, tanba ha'u sei selu rendimentu barak, ha'u tenke selu fatin, selu ita moris eletrisidade be, ha'u tenke selu ida-ne'e. Tanba rendimentu ne'ebé menus ba beibeik, ikus mai na'in ba restaurante la iha kbiit atu kontinua mantein nia traballadór sira. Nune'e, nia foti desizaun todan ida atu hakotu sira balun nia kontratu servisu. Iha inísiu, ami loke restaurante ne'e, iha ami-nia staff ne'e iha na'in sia, ho ida-idak nia profisaun. Depois de Covid iha, ha'u rotasi sira-nia oras. Liu tiha mai foin daudauk tama fali 21 nian, ha'u hapara sira servisu, tanba ita iha, tama hela iha serka sanitária. Señora Josefina Peloi Soares, nu'udar negosiante ida ne'ebé mak hala'o nia negósiu hodi loke ajénsia billete aviaun. Nu'udar negosiante ba ajénsia ne'e, nia presiza selu fatin no taxa ba governu. Nia hahú nia negósiu ne'e iha tinan 2015, maibé komesa hapara iha fulan Marsu tinan 2020 to'o ohin loron. Durante Covid to'o agora tinan ida ona, ne'e impaktu ne'ebé ke boot tebes mai ami be, liuliu ba iha ajénsia billete nian. Tanba durante ne'e, Covid ne'e, hotu-hotu lockdown, entaun aviaun nunka semo. Entaun ami kompañia taka totál, i até agora. Ne'ebé nia dampak ne'ebé ke impaktu ne'ebé todan tebes ne'e liuliu ba ami sira, ba ajénsia billete sira-ne'e. Antes ke nia atu Covid ne'e, ami la'o normál hotu-hotu, di'ak, buat hotu-hotu di'ak, i fó mós benefísiu mai di'ak, tanba iha hanesan karik ha'u-nia kompañia, ha'u harii ha'u-nia kompañia ida-ne'e, ha'u bele sustenta uma laran barak. Ha'u haree liuliu ba ha'u-nia uma laran, ha'u-nia inan faluk, i ha'u-nia alin sira, sobriña, sobriñu sira, i barak mak ha'u haree sira. I fila fali mai pas tama tiha iha Covid ida-ne'e, entaun ha'u durante ne'e ha'u para tinan ida. Entaun ha'u-nia bisnis ne'e la la'o, mate totál. Ha'u labele halo buat ida i ha'u labele, i ha'u mós iha momentu ne'e ha'u iha staff rua. Entaun sira mós ha'u bele hapara sira, sira la servisu, i ba ha'u nu'udar kompañia na'in mós ha'u hamate ha'u-nia bisnis ha'u la la'o, i ida-ne'e impaktu ne'ebé ke todan tebetebes mai ha'u-nia uma laran. I ha'u labele ajuda tan ha'u-nia família sira, i ba dala ruma ba ha'u-nia an rasik mós, ha'u sente ida-ne'e todan tiha ona. Sá tan ha'u tenke haree sira barak hanesan ne'e. Durante ne'e uma laran ha'u mak haree, ha'u fó ajuda sira. Ne'ebé tanba Covid nia hahalok, ha'u para durante, ha'u para tinan ida tomak, entaun ha'u labele ajuda tan sira. Kompañia Nagarzo hala'o negósiu iha área konstrusaun estrada no negósiu kombustivel iha Baucau no Dili. Iha implementasaun estadu emerjénsia no serka sanitária ne'e afeta kompañia ne'e nia atividades. Governu komesa ona aplika ona, primeiru ke halo estadu emerjénsia, depois ita labele bá halo atividade, no mós prevensaun ba ita atu labele halo movimentu. Ida-ne'e mak ami-nia negósiu daudaun ne'e la'o, maibé labele hetan benefísiu ruma kuandu bainhira governu aplika estadu emerjénsia. Tanba ho rendimentu ne'ebé mak ki'ik, hamosu difikuldade barak ba emprezáriu sira atu selu traballadór sira-nia saláriu. Tanba ne'e, sira tenke hamenus traballadór sira, fó suspensaun temporáriu ba kontratu. Empregadór sira hato'o preokupasaun boot kona-ba sira-nia kbiit ne'ebé la to'o atu apoiu sira-nia traballadór sira. Señór Artur da Costa hato'o nia esperiénsia ne'e mai CPA kona-ba razaun hapara nia funsionáriu sira. Sin, ne'e ba ha'u-nia kompañia ne'ebé ke agora daudaun afeta ona. Afeta ona tanba ha'u mós redús ona ema traballadór na'in hira. Kala ba ha'u-nia ne'e iha Dili ne'e na'in rua, mós iha Baucau ne'e hasai ona na'in neen. Ne'ebé ke ha'u hasai daudaun, no foin daudaun ne'e mós hasai tan na'in rua, tanba ami la hetan lukru, kuandu serka sanitária ne'e kuandu mosu tan. Ida-ne'e mak halo ami hanesan foin daudaun hasai tan, ne'e sobriñu tan. Subriñu tanba ami lakohi atu bele afeta ba iha ita-nia kompañia, kuandu bainhira ita hanesan labarik sira to'o mai halimar de'it, tuur de'it, depois ita, ida-ne'e konsekuénsia boot ne'e ba ami kuandu bainhira sira aplika tan serka sanitária iha, ita haree took fulan oin ne'e, kuandu governu estadu aplika tan ne'e, risku, ne'e konsekuénsia boot ona. Bele, agora daudaun ne'e ami-nia rendimentu ne'e la iha liu. Sá tan ami iha Baucau ne'ebá, iha fatin de'it ke sentru. Maibé agora estadu halo ona serka sanitária, aplika ona serka sanitária ne'e, entaun munisípiu ida labele la'o ba munisípiu ida. Ita hotu hakmatek iha fatin. Entaun orsamentu, sirkulasaun orsamentu iha munisípiu ne'e hira fali. Osan kan boot mak iha sidade ne'e, Dili laran, kapitál. Mas kuandu osan ida-ne'e nia la halo sirkulasaun ba iha munisípiu seluk labele. Ne'e konsekuénsia ami-nian mak ne'e. Ami sei bele, maski normal, ami bele redús tan. Ami bele redús tan traballadór ida rua tan, bele redús tan. Tanba serka sanitária ami redús tan na'in-rua. Ami husi CPA hala'o aprosimasaun ba traballadór sira ne'ebé kompañia hapara ona sira-nia kontratu, liuliu ba sira ne'ebé servisu iha área konstrusaun. Sira lakohi fó komentáriu iha kámera oin, tanba ho razaun katak ba futuru sira atu buka fali servisu iha kompañia, sira bele la simu fila fali sira. Aplikasaun serka sanitária no konfinamentu domisiliáriu ne'ebé bandu sidadaun hotu-hotu, inklui estudante sira atu halo movimentu ba iha munisípiu sira, hodi foti hahán no foti osan ba alojamentu mós afeta estudante barak iha Dili laran. Agripina Oliveira, estudante UNTL, ko'alia mai CPA kona-ba ninia preokupasaun sira. Ninia impaktu mai ami durante estadu emerjénsia nia laran, ami sente triste tebes. Tanba primeiru ami nu'udar estudante, ami labele halo ami-nia atividade loroloron nu'udar estudante, i segundu, ami menus hahán ou ai-han ne'ebé mak atu suporta ami. Tanba iha estadu emerjénsia nia laran ou serka sanitária nia laran agora daudaun. Di'ak, durante estadu emerjénsia nian, ami-nia impaktu kona-ba COVID nian. I ne'e ami durante fulan rua ona, i ne'e ami la hetan, ladún hetan subsídiu. Ne'ebé ami atu hetan han mós susar uitoan, tanba ami servisu mós la iha, ami estudante hotu de'it. Implementasaun serka sanitária no konfinamentu domisiliáriu, uma-kain barak mak sente lakon rendimentu no falta asesu ba ai-han, tanba la iha osan atu sosa ai-han. Tanba situasaun difisil ne'e, ikus mai, Señora Filomena Fátima Soares hakotu nia vida rasik iha Masilidun, suku Comoro. Estadu emerjénsia ne'e kan mak ami sai la di'ak, ne'e ami atu buka ami-nia moris mós atu fila liman mós la di'ak, loroloron ami iha uma de'it. Ne'e osan mós la iha, hahán mós la iha. Ne'e husu tun, husu sa'e, ami viziñu sira ne'e bá husu, ha'u fó la. Ami mós dehan agora ami mós barak, ami mós ita ne'e mak nia husu, ko'alia ba malu, fó lata rua. Dehan tiha mak ha'u sosa fó fali an di'ak. Maun, hanesan ne'e, tanba la mai ne'e, tanba hanesan ne'e de'it. Tanba buat ida krize ne'e hanesan ne'e. Serka sanitária, bandu katak dehan la iha ema ida mak bá mai. Entaun, ami iha ne'ebá mai mós labele. Ó mai, ó tama iha, ó mai Dili ne'e fatin hira kedas. Mota Hare iha, Tibar iha, Selamat Datang iha, Selamat Datang tan mai oras tan. Ó tama simbol bá ida-ne'e, bá ida-ne'e, bá ida-ne'e. Ita beik tan entaun ita la mai tan. Dala ruma mate mós ita la mai. Dala ruma ema hakoi tan de'it ita la mai. Tanba buat ida be lei ne'e ita be ki'ik mós la hatene buat ne'ebé. Sorte ne'e bá mai be la be tira, abos obrigadu tanba be mai ona bastante ke matebian bele hakoi ona. Ida-ne'e mak ami hakarak dehan husu ba governu, ho na'i-ulun sira tenke ser tau matan mai ami husi komunidade ida-ne'e. Tanba ne'e para aban-bainrua ami labele sai mate tan hanesan ami-nia família, kolega ne'ebé mak ohin loron mate sesaan husi ami-nia sorin. Tanba ami lakohi aban-bainrua atu sai tan hanesan ne'e. Tanba estadu emerjénsia halo durante ne'e ami sulan, ami sira ai-han tebetebes mós la iha, osan mós la iha. Ami atu hola ai-han ida ba atu han mós, agora osan husi ne'ebé? Ami la hetan osan atu hola han para atu sustenta ba ami ho ami-nia oan sira. Iha Timor-Leste, pandemia COVID-19 afeta komunidade sira-nia ekonomia. Uluk kedan, antes Timor-Leste deteta kazu COVID primeiru iha tinan 2020. Tuir relatóriu UNDP, publika iha fulan Setembru tinan 2020, populasaun Timor-Leste pursentu 22,6 husi kada uma-kain mak iha ema ida iha sira-nia uma laran mak lakon servisu tanba COVID-19. Pursentu 17 husi traballadór sira ne'ebé mak nia atividades ekonomia paradu, no mós pursentu 55 mak nia rendimentu tun. Nune'e mós, impase polítika ne'ebé mak komesa kedan iha tinan 2017, fó ninia impaktu negativu mós ba povu sira iha Timor. Timor-Leste, iha tinan balun nia laran, moris ho governasaun ne'ebé mak la estavel. Nune'e, la iha Orsamentu Jerál do Estadu hodi halo dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Ami CPA dada lia hamutuk ho kompañia no vendedór sira. Impase rua hotu. Sente impase polítika mós ami afeta, depois ho COVID mós ami afeta. Tanba bainhira kuandu impase polítika sira halo iha ne'ebá, ema boot sira halo, iha ne'e ekonomia la iha, orsamentu la iha ne'ebé mak ema hetan, entaun ema atu hola ami-nia sasán mós mínimu tebes. Depois, iha ida COVID mós ami impaktu hotu tanba ema atu sai mai hola sasán ema ta'uk. Atu fó de'it osan mós ta'uk tanba osan ne'e volta bá mai, volta bá mai, ne'ebé ema ta'uk. Ne'ebé ami-nia rendimentu, ami-nia be, kona-ba impase polítika ho COVID ne'e ami sente ami rugi loos. Antes de COVID ne'e mosu, ita iha uluk ona, tama uluk ona iha krize. Krize polítika ne'ebé ke afeta tebetebes ba ita. COVID ne'e mai halo kompleta tan de'it i halo ita negósiu tun tan hotu, tun kedas. Tanba ita momentu ne'ebá, ita la iha ona Orsamentu Jerál, i la promulga iha husi Prezidente da Repúblika, ida-ne'e afeta ona ba ita. Ne'e setór privadu ne'e kona kedas ona. Husi impase polítika mai to'o iha COVID-19, fó impaktu ida ne'ebé boot no barak tebes ba komunidade sira. Maluk balun iha munisípiu Dili komesa hasoru hamlaha. Problema hamlaha sai grave liután ho implementasaun estadu emerjénsia, tanba família barak mak lakon sira-nia rendimentu. Emprezáriu barak mak tenke mós taka sira-nia negósiu. Nune'e hasa'e liután númeru dezempregu iha Timor-Leste. COVID-19 ne'e mosu, globalmente ema lakon nia liberdade movimentu. Movimentu ida ne'ebé mak ba buka atu sobrevive sira-nia moris. Ne'e la'ós de'it ba Timor, maibé mundialmente ita hotu-hotu afeta iha situasaun ida-ne'e. Ema labele halo viajen, ema labele kontinua buka moris iha eskalaun tuir sira-nia kbiit, tuir sira-nia kondisaun moris, tuir sira-nia nivel moris nian. Maibé molok ida-ne'e mós, ita-nia situasaun polítika mós komplikadu ona. Ema barak mak abuzu podér. Ita rasik la dixiplina ona. La dixiplina tanba tuir loloos asuntu ida ne'ebé mak prinsipál ba povu nia moris, ita la diskute ida-ne'e. Ita la tau ida-ne'e sai hanesan asuntu ida ne'ebé mak importante i sai asuntu komún nian, sai asuntu ema hotu-hotu nian ke ita prioritiza. Kuandu osan kotu ona iha ema ida-ne'e nia liman, entaun nia labele fó knaar ne'e nafatin ba ninia empregadu sira. Entaun nia atu hakarak ka lakohi nia tenke selu, haruka para lai. Para ne'e tanba saida, problema mós la iha duni servisu. Agora ita tenke buka hanu'usá mak atu bele buka para bele iha servisu para sira-ne'e bele book an fila fali. Ne'e solusaun ne'e ita tenke husu. Solusaun ne'e tenke mai husi governu duni agora. Dezde serve ka Servisu de Rejistu Verifikasaun Emprezariál estabelese iha tinan 2012 to'o fulan Fevereiru tinan 2021. Kompañia ne'ebé rejistu ona iha SERVE hamutuk liu 35.000. Husi númeru ne'e, empreza 12.000, ou pursentu 40 mak hala'o hela atividades. No pursentu 60 mak para ona sira-nia atividades, tanba situasaun impase polítika ne'ebé hahú husi tinan 2017, no Covid-19 husi 2020 to'o ohin loron. Covid-19 ne'e impaktu ne'e boot tebes. Maibé ita mós keta haluha katak ita hakiru ba kotuk uitoan mós iha mós kestaun polítiku ne'ebé ke halo. Desde ke uluk, iha tinan tolu ba kotuk, tebes duni ita-nia emprezáriu sira, tantu emprezáriu laran sofre uitoan ba iha sira-nia atividade. Emprezáriu sira territóriu imi tomak, iha maioria ha'u bele hatete to'o 80% sira-nia dependénsia boot tebes ba iha Orsamentu Jerál Estadu. Husi empreza 35.000 ne'ebé ke ita iha daudaun, 40% de'it maka selu taxa. 40% selu taxa signifika katak 40% husi totál ida-ne'e maka halo hela atividade, moris hela, ativu hela. Se ita kompara rai-liur katak 40% ne'e mak ativu, entaun 60% toba hela. Ita hatene se, desde ke Estadu ne'e deside atu labele la'o ho Orsamentu Jerál Estadu normál, ita la'o ho dua desimál. Ida-ne'e impaktu boot la liman. Entaun, emprezáriu sira ne'ebé durante ne'e sira ninia atividade iha área konstrusaun, sira-nia atividade ne'ebé ke depende de'it bainhira mak orsamentu aprova, sira sofre. Nia sofre ne'e la'ós ona ba sira-nia kompañia, ba sira-nia grupu, sira-nia uma laran, sira-nia ahi-matan, maibé mós sofre ne'e mós mak fila ba Estadu tanba sá, desde ke sira labele ezerse atividade ida-ne'e, sira labele kontribui ba reseita Estadu. 10% ne'ebé ke tuir Lei Tributária númeru 2008 ne'ebé ke halo kolesaun husi Ministériu das Finansas labele la'o. Impase polítika fó ona impaktu ba ekonomia rai-laran, tanba hamenus sirkulasaun osan iha komunidade nia leet. Señór Artur da Costa esplika katak, ho orsamentu dua désimu, governu labele halo buat barak atu dezenvolve Timor no atu haburas ekonomia povu nian. Orsamentu retifikativu ne'e ba sira. Ba uitoan ba iha mákina Estadu nian sira selu malu. Sira hodi simu, osan sira-ne'e sira bele simu nafatin, sira hetan fasilidade husi Estadu, husi governu sira bele sira la'o bá la'o mai di'ak hela. Ami, setór privadu, povu sira ne'ebé ke la iha, no mós ami-nia traballadór sira ne'ebé ke ami hasai. Se ami hasai ema ida signifika katak ami hasai ema na'in hira. Iha husi ami-nia família ne'e. Por ezemplu, uma ida ne'e fó han ema na'in tolu haat, entaun ema na'in hira mak hasai. Maluk timoroan barak mak koko atu kuda esperansa iha sira-nia moris katak buat hotu sei sai di'ak wainhira Timor ultrapasa situasaun polítika no surtu vírus korona. Ema hotu sei kontente hodi hala'o atividades normál iha moris loroloron nian. Kuandu ida-ne'e mak pasa, sente kontente tebes no buat barak ne'ebé mak ita-nia ulun ita bele hakarak atu halo hanesan, atu halo hanesan uluk fali ne'ebé mak ita bele la'o kolega, la'o livre. Covid ne'e mak hotu, entaun ami-nia mehi ne'e di'ak para loke dalan ba ami-nia maluk sira mós la'o bá la'o mai, lori sasán mai iha Dili laran, ami mós sosa ba di'ak. Maluk sira, preokupasaun ne'ebé komunidade sira hasoru durante tinan ida hasoru pandemia Covid-19 no situasaun impase polítika ne'ebé liu ona tinan tolu, halo komunidade sira susar halo sira-nia atividades loroloron nian, liuliu akontese hela ba negosiante sira no emprezáriu sira. Ba situasaun ida-ne'e, emprezáriu no vendedór barak mak la iha rendimentu iha negósiu. Povu balun mate tanba de'it la iha han loroloron nian atu han, no emprezáriu ida tenke hasai nia traballadór tanba de'it la iha osan atu selu. Ita hein governu sei tau atensaun ba preokupasaun komunidade sira-nian. Maluk sira, to'o ba ne'e de'it trohan husi programa loron ohin nian. Ami-nia perguntas ba epizódiu loron ohin nian mak hanesan ne'e. Tuir ita-boot sira-nia hanoin, sá mak governu tenke halo hodi hasoru problema rua ne'e iha Timor-Leste? Manda imi-nia resposta ba diresaun hirak tuirmai ne'e. Bele mós haruka karta diretamente mai ami iha Casa de Produção Audiovisual, Rezidénsia Loyola, Padre Jesuíta, Sinarate, Taibesi, Dili. Ita asiste ona epizódiu dahuluk kona-ba preokupasaun ne'ebé komunidade enfrenta, no epizódiu tuirmai imi sei rona no akompaña iha kanál ida-ne'e. Ikus liu, ami la haluha hato'o agradesimentu wa'in ba maluk telespetadór sira ne'ebé mak manda ona ita-boot sira-nia resposta iha epizódiu sira liubá, no ita-boot sira-nia naran ho resposta mak hanesan tuirmai ne'e. Ha'u Egas Benta, hanesan ita-boot sira-nia futar oin. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun i adeus. Keta haluha, sei iha repetisaun ba epizódiu ohin loron nian, iha loron kinta-feira, oras tuku 6 ho balu, iha kanál RTTL, no keta haluha asesu mós ba ami-nia sosiál media sira. Tanba kada semana, ami sei anunsiu manán-na'in sira ne'ebé fó resposta di'ak no opiniaun di'ak mai ami.